Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Пугачёвоысь ожгар часть котырысь кышкытлыко арбериосты туннэ нуналысен пуштытъяны кутскозы. Со сярысь ивортэмын Пичи Пурга ёрослэн сайтаз. Пуштытъян ужъёс нимысьтыз радлыкъя ортчозы: 9 час 30 минутэ но 16 час 30 минутэ нимысьтыз чаклам площадкаосын. Ог 10 минут солэсь азьвыл куараен ивортонъёс чузъяськозы. Ӧнерчиос ало: со вакыт кылэм пуштылонъёслэсь кышкатсконо ӧвӧл. Тодады вайтом, Пугачёвоын интыяськем ожгар арсенал 2011-тӥ арын куинетӥ инвожое гомӟиз. Пӧртэм пумо снарядъёс пуштылэм но лобаны кутскемен матысь гуртъёсысь 30 сюрс пала улосчиос улон интыысьтызы кышкыттэмлыко интыосы выжтэмын вал. Шуэрес учырлэн кылдэм мугез — ожгар тӥрлыкъёсты утёнъя куронъёсты тӥян. Нош ик кионъёс. Таяз радэ ивор вӧлмиз Можга ёросысь гуртъёс котыртӥ кионъёс поръяло шуыса. Но соин ӵош инкуазя министерствоен ивортӥзы: таӵе пӧйшуръёслэн лыдзы уг буды, азьло аръёсы кадь ик возиське. Шаерын соос 70-80 котыр. Нош Ярын луэм учырез министерствоысь ӧнерчиос со интые потаса эскеризы. Тодады вайтом, ёрос газетын ивортон вал ӝуатэм дӥсьсылы луыса гинэ кионъёслэсь утиськем чорыгасьёс сярысь. Но кылем пытьыосъя ӧнерчиосын йылпумъян лэсьтэмын. Пытьы кельтэмын калгись пуноосын. Мукет иворъёсмы. Туннэ Элькун парламентын бюджетъя кылзонъёс ортчозы. Отчы котькудӥз мылкыд карись адями пыриськыны быгатоз. Бюджетъя кенешонэз кылзэм сяна, луонлыкъёс вань ӵектонъёсты но кельтыны. Нош толон парламентын кунлыкъя урок ортчиз. Депутатъёс доры Ижкарысь эм академиын дышетскисьёс вуылӥзы. Егитъёслы нимысьтыз веразы Удмуртилэн кунлык басьтэмез, пӧртэм выжы калыкъёслэсь кусыпъёссэс утён сярысь. Верамын вал студентъёслэн луонлыкъёссы сярысь но. Со грантъёс но нимысьтыз сётӥськись стипендиос. Рельсъёс вылтӥ ветлӥсь автобусъёсты поттон ужкагазлэн сертификатлэн ӧвӧлэз вылэ пыкиське. Та ужез интыысьтыз вырӟытыны но юрттэт сётон луонлыкъёсты эскерыны куремын вузкаронъя но промышленностья министерстволы. Сертификациез ортчем бӧрсьы Камбаркаысь машзавод автобусъёсты тросэн поттыны быгатоз. Ватсалом на, 50 пассажирлы чаклам автобусъёсын тунсыкъяське ни Горький чугун сюрес огазеяськон. Сое кутыны луоз сюресъёслэн ӧжыт мынӥсь-ветлӥсьёсын люкетаз. Нимысьтыз спортзал, пумиськылыны котырес ӝӧк но актовый зал луоз Дэбесысь мерлыко юрттэт сётонъя выльдэм центрын. Али черкогуртын мерлыко коркаез мукет юртэ выжтон бордын тыршо. Ӝынызэ ужез быдэстӥзы ни. Туннэлы тодмо: арлыдоос ӵапак Дэбеслэн шораз сылӥсь улоно-вылоно изъюртын люкаськылозы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Раз, два, три, четыре. Тазьы мугорез кыдатыса пыдъёс но тыбыр но ичигес висе, шуо Дэбесысь мерлыко юрттэт сётонъя центре ветлӥсьёс. Рита Малых понна таиз нунал вунонтэм кылёз. Кышномурт нырысьсэ тренажёръёс вылэ султӥз. Тани пыдъёсы жадизы татын. Та марменызы. Дышем кулэ, наверно. Дэбес ёросын та дырлы мерлыко юрттэт сётонъя куать центръёс. Ар куспын соос пыр 6 сюрслэсь уно адями потэ. Дэбесысь юртэ арлыдоос огдырлы ветло. Толэзь ӵоже татын 80 пала адями юрттэт басьтэ. Лыктысалзы уногес, но юрт палэнын сылэ. Отчы мынон понна тросэз арлыдоос ӝыны Дэбес пыр пото. Ньыль стена бордын кыӵе ке мӧзмытгес пуклы, мон тем более огнам улӥсько ни али. Сое татчы дыши ни юлдошъёсын, чисто ми ваньмыз уже ужасьтэм калык ни, ну, шуом, пенсионеръёс. И туж кырӟан но ветлӥськом, мылкыдо, керттӥськом но. Татын котьку шуныт, чылкыт, но юртэз куронъёсъя возьыны туннэ капчи ӧвӧл. Со 1980-тӥ аръёсы пуктэмын. Соин ик ӟечлыкез но арысь аре пумен золгес сюлмаськытэ. Милем кылем аре басьтӥзы выль, выль ӧвӧл со, тем, таиз здание кадь ик со пуктэмын 1986-тӥ арын, но кирпичысь. Куке но отын вал мукет организация, министерство милем со юртэз басьтӥз, со юртлэсь кыкетӥ этажзэ улӥяз мукет организациос ужало. Арлыдоослэн пумиськылон выль интызы черкогуртлэн шораз интыяськоз. Вужезлэсь со ог 100 квадрат метрлы бадӟымгес луыны кулэ. Та дырлы отын ӝыныезлэсь трос тупатон ужъёс быдэстэмын. Ӝутэмын борддоръёс, пуктылэмын укноос, ӧсъёс, кыскемын тыл. Ми туж шумпотӥськом та здание центрын шуыса. Котькуд специалистлэн нимысьтыз кабинетэз луоз. Сояз центрын пукиськом ке кӧня ке кузя одӥг кабинетын, секытгес, наверно, ужаны, котькудӥз лыктэ аслаз висёнъёсыныз, соин ик мукетызлы, оло, специалистлы мешать но бен ведь. А татын специалистъёс люкемын луозы асьсэ ужъёсъя. Чакламын трос, но вань ужъёсты туэ быдэстыны уг пӧрмы. Соин ик вуоно арын мерлыко центр «Доступная среда» программае пыриськыны дасяське. Оскон вань, озьы ужъёсты быдэстыны ватсаса коньдон юрттэт басьтыны пӧрмоз. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Анай кыллэн кӧкыез — семья. Та сярысь огкылысь верало ваньмыз сямен ӧнерчиос. Та сярысь ик вераськон мынӥз кык кылолыкъя, билингвизмъя семинарын но. Отчы пыриськизы Ижкарын улӥсь удмурт семьяос. Очкиме дӥсясько, шляпаме бырттӥсько. Тӥляд вань-а очкиосты? Кык кылолыкъя «Билингва» удмурт центрлэн семинарез кутскиз шара лыдӟонэн. Билингвизмез эскерись тодосчи Лариса Широбокова-Монако сое нылпиосын но анай-атайёсын ӵош нуэ. Таӵе ужрадын пиналъёс валаны кулэ: книга со улэп, соин вераськыны луэ, шуэ тодосчи. Таӵе шара лыдӟиськонъёсын быгатӥськом со поттэм книгаосмес, удмурт кылын берыктэмъёсмес, пиналъёс но анай-атайёс пӧлын вӧлмытыны, книгаосты яратыны но, самой кулэлыкез — удмурт кыл, улэп кыл, со чузъяське шуыса. Кык кылын вераськонэз капчиен кутон понна бадӟым юрттэт сётэ нырысь ик книга. «Билингва» центрлэн кык ар ужатозяз таӵе семинарез ньылетӥез, но соос котькудӥз пӧртэм сямен ортчыло. Туннэ ӧнерчиос огкылысь пусъё: валтӥсь инты, кытын улэ кыл, со семья. Ми тросгес саклык висъяськомы семьяен ужанлы, и вуоно арысен, та сизьыметӥ арысен малпаськомы пуктыны эксперимент. Кутыны кӧня ке семьяосты, кудъёсыз соглаш кариськозы, но эскерыны, кыӵе, шуом, условиос умой влиять каро кыллэсь азинтонлы семья пушкын. Туннэ семья пушкын кыллэн азинскемез тыро-пыдо эскеремын ӧвӧл. Вань логопедъёслэн, психологъёслэн, кык кылолыкъя ӧнерчиослэн статьяоссы. Нош нимысьтыз семья ужпумъёс палэнэ кылемын. Со сярысь вераськон мынӥз семинарлэн мукет люкетаз — мумы-бубыосын пумиськонын. Конечно, садиклэн но бадӟым ролез, но садик пинал, даже удмурт садик пинал удмурт уз улы туала вакытэ. Ижкарын выльысь ужан кутскиз пиналъёсты шудон корка ӵектос. Куке но сое кылдытӥзы вал Настя но Миклош Деметеръёс. Но пӧртэм мугъёсъя со ужамысь дугдӥз. Али йӧскалык политикая министерство юрттэмен проект нош ик карын улӥсь удмурт пиналъёсты огазея. Соос нылпи садэ мыныса, жаляса верано ӧвӧл, тросэз ӟучоно, малы ке шуоно, ӧвӧл кылдытэмын этноязыковой среда шуиськом. А тани татын мон соосты шуисько, учкисько но, соос адӟо, сыӵе ик пиналъёс озьы удмурт кылын верасько, и шудкызы соос куспазы удмурт верасько, со самой дуноез. Семинар улсын пиналъёс пластилинэн ужазы, спектакль пуктӥзы, удмурт мультфильм учкизы, шудӥзы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз дышетон коркась потатэк. Со понна матысь дыре нимысьтыз онлайн-курсъёс ужаны кутскозы. Элькунысь йӧскалык политикая министерство ивортэмъя, котькуд мылкыд карись понна удмурт кылэз дышетыны луонлык кылдоз телевидениын, интернет пыр. «Мынам Удмуртие» телеканалын сыӵе проект ар пумозь эфире потоз. Нош та нуналъёсы вотэсын онлайн-курсъёс усьтӥськозы. Но кылэн тунсыкъяськисьёслэн дышетон амал утчанъя шугъяськонъёс уг кылдо. Туннэ вотэсын трос пӧртэм урокъёс радъясько: видео, аудио, удмурт кылэз тодӥсьёсын интернет пыр герӟаськылыса. Та ӧръя тунсыко проект кылдытӥз «Шунды» огазеяськон но. Со луоз дышетон программаослы ватсэт, кудӥзъя нимысьтыз кылъёсты дышетыны луоз, нимысьтыз кыл люкетъёсты дышетыны луоз. Со сяна видеоурокъёс борды пыртэмын луозы шудонъёс, кудъёсызъя именно лексикаез дышетыны луоз пиналъёсын. Сиён-юонъёсты, дӥськутэз, мылкыдэз, буёлъёсты, инкуазез. «Чингыли» нимо ӵектосэн вань мылкыд карисьёс тодматскыны быгатозы ни ар пумын. Покчи классъёсты дышетӥсьёслы юрттэт, школае мыныны дасяськись пиналъёслы удмурт кылэн тодматскыны, дышетыны тунсыко амал. 10 уроклы люкам ӵектос пӧртэм ӧръёсты огъялоз: видео, йырвизь сынан шудонъёс, выжыкылъёс, мультфильмъёс. Лудорвай пыриськоз «Ночь искусств» огъя Россия акцие. Солы луыса ньылетӥ шуркынмонэ музей-заповедник ужалоз 20 часозь. Лудорвае вуэмъёс адӟыны быгатозы «Священная книга» этноспектаклез. Тодады вайтом, со тодмо удмурт тодосчилэн Владимир Владыкинлэн поэмаезъя пуктэмын. Нош спектакльын шудо мунё театрысь артистъёс. Тунсыко луоз Удмуртиысь Улын Юри гуртын снимать карем «Соперницы» фильм. Плёнка вылэ кылемын 1929-тӥ арын гуртлэн улонэз. Татын валтӥсь геройёс гинэ актёръёс, мукет рольёсты быдэсто огшоры улӥсьёс. Акция улсын адӟытонъёс борды ватсаськозы на самовар котырын пукон, удмурт сиён пӧраны дышетскон. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом котьку сямен ӝытазе эфирын. Ӟеч луэ.